Tha seo am present mu dheireadh. Ach càit a bheil Santa? Feumaidh sinn falbh a-nis. Bhiodh a bhith presentan aig cuid air madainn na Nollaig. Ò, wow! Feumaidh sinn Santa a lorg. Santa! Santa! Tha mi an dòchas gun còrd seo ri Santa agus Rudolph. An Santa Tracker. Tha e ag ràdh tha e fàs. Tha e dìreach an doras. Santa, dè tha thusa a' dèanamh an seo? Dè? Tha mi dìreach a' cluich mun taigh-beag. Ach Santa, feumaidh tu na presentan a thoirt dha na cloinn. Ò, bhobh, tha sin fadalach, feumaidh sinn falbh. Mach à seo! Ò, ò, ò! Ho, ho, ho!